teman-teman, kita akan membuat slide. Bahannya adalah sunlight, sampo, dan wadah. Pertama-tama kita kasih wadah. Pertama ini kita kasih sunlight. Sudah, aduk dulu ya. Kasih sampo. Sunlightnya boleh ditambahin. Oke, kita aduk lagi. Sunlightnya lebih banyak daripada sampo. Kasih ingat ya, kita cuma pakai 2 bahan. Oke, sudah. Aduk. Kita aduk ya, kita cuma pakai 2 bahan, sampo dan sunlight. Masukkan ke freezer. Kita masukin ya. Telat jam. Kita tunggu ya. Ting. Oke, sudah. Kita tunggunya dari 10 menit atau lebih juga nggak apa-apa ya. Aku cuma pakai 2 bahan, sampo dan sunlight. Oke, slime-nya sudah jadi. Jadi nih. Warnanya kayak warna hijau ke kayak emasan, karena saya tadi memakai sunlight warna kuning. Boleh dikasih air ya. Oke, sudah dikasih air. Lihat. Oke, dadah. Sekarang lihat dialog saya aja di www.com.alizf atau VS-nya Arabic Fairly. Nama saya mempunyai yang
memudahkan slime. Slime-nya ada banyak, saya sudah rekam sampai 100 atau sejuta ya, dari lebihnya 10 sudah saya rekam. Teman-teman juga banyak yang pesan di kelas. Saya kelas 2, nama saya alias ZF. Yang penting saya pamit dulu. Dadah.